And then unu, di whole a wi pickney dem a go go through life because a mi, dawg. Weh mi a do wrong? See, mi can Shay, mi a try add him name. Nah, mi add Shay. Mi can't even find a fucking name. Mi try, mi seh mi can't find Munchie name. Oh, Munchie, mi find yuh name. Munchie, yuh see as a moderator, Munchie? Munchie, yuh see it, Munchie? Weh mi a do wrong? Unu fi have some ulterior motive. Buckle Up, mi see seh, yuh see seh mi add yuh, right, Buckle Up? Buckle, mi just add yuh as a moderator. Yeah, man, unu work, man. I just did, Buckle Up. Wrong? Fi unu fi have some ulterior motive against mi, dawg. Mi a inspire nuff a unu. Weh mi a do wrong? Weh mi a do? Okay, man seh some seh fi add her, some seh nuh add her. Mi never know. Weh mi a do wrong? Weh mi a do wrong? Weh mi a do very wrong, bro? Bro, mi a entertain unu throughout mi life. Mi a go through struggles inna life, and mi tek up mi hobby and mek it a career, dawg. Mi start wid mi hobby and mek mi feel good, and mi a mek everybody feel good towards it. But unu a fight Shay, mi just add yuh now, Shay. Shay, mi just add yuh, unu work. Unu work. Moderator, unu work. Weh mi do wrong? Weh mi do fi unu fi a fight mi? Weh mi do fi unu fi a talk down pon mi? Weh mi do? Yo, Taffy. Taffy. Mi nuh do none a unu nothing. Mi nuh do nobody nothing. Taffy, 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 Taffy. Hear mi a seh. Yuh a hear mi now? Taffy, yuh a hear mi now? Mi nuh do none a unu nothing. Nah hear. Mi nah see nobody fi add, people. Mi nuh do none a unu nothing. Unu hate mi. Unu siddung and watch unu favorite creator talk down pon mi. And mi and dem never yet have a conversation. Unu hate mi fi nothing. Why? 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 Weh mi do yuh? Weh mi do yuh? Taffy, don't mek nobody get di best a yuh, bro. Nuh mek nobody get di best a yuh, youth. Weh mi do yuh? Nuh mek nobody get di best a yuh, youth. Mi nuh do yuh nothing. I want him, youth. Yeah? Mi come yah and mi come express mi feelings every fucking time and unu nuh believe mi, bro. People a fight mi fi no fucking reason. People nuh waan run a match wid mi because mi have di potential. Mi have di potential fi tek over di world. I overshadow everybody just by being myself. And mi talk, and nuff a unu mek it slip, mek it just slide like mi a talk fuckery. And now mi a pree fi go commit suicide. Weh mi do unu fi deserve dem thoughts yah? Commit suicide. Yo, yo, Lord, tek out dat suicide something outta yuh brain, bro. Tek out dat suicide something outta yuh brain, bro. Nothing at all. Dat fi just try fi flourish fi mi and di people dem weh dem round mi. Just to try. That's all mi try do throughout mi life. Mi go through without bad intention, dawg. Mi write music fi artists wid no bad intention, dawg. Mi don't have no bad intention, bro. Oh, boy. Bro, mi nuh do none a unu nothing, and unu fight mi. Pops, mi nah see yuh, Pops, add yuh, Pops. What, dawg? 'Cause a talent. Mi know if a something haffi run out first before mi start at somebody. Not 'cause of talent, bro. Pop, it's a 30 seconds left. It's all about the victory lap. Wait until run out, mi seh mi can add yuh. Not 'cause of talent. 'Cause of talent. No, it a end. It a over end, yuh know. Mi the victory lap something run out. 'Cause of talent, bro. Mi nuh do none a unu nothing, bro. Wah mi do unu? Wah mi do unu, bredda? Wah mi do unu fi hate mi, dawg? Wah mi do fi hate unu? Wah mi do fi unu fi hate mi, bro? Mi nuh hate nobody, dawg. Hold on, mi see mi can add nobody now. Hold on. Dawg. It's a roughest life mi a go through, bro. Mi nuh know why God choose mi fi go through the life yah, man, bro. A rough yuh fuck, bredda. Yo. Mi nuh do nobody nothing, bredda. Much money, dawg, seh yuh want 6 bills? Yeah. Tavi, mi a go send yuh 6 bills. 10 more NCB. Tavi. Him mute, him mute mi. Nothing, bro. Tell the dawg, mi a send the dawg his 6 bills. Mi just a try fi be great. Everybody a try bring mi down. A try bring mi down, bro. Why? Wah mi do fi get bring down, bro? Wah mi a do fi suffer? Wah mi a do? Yo. Mi nah do nobody nothing, bro. Yeah, him nah listen. Long time over here a try do all a this. Man, it's a talk, bro. Mi just a be myself, dawg. Mi nuh do nobody nothing at all, bro. Yo, Tavi, yuh get the money now, bro. Yuh get the money now, bro. Yuh get the money now. Mi nuh do nothing. Yuh get the money now. Dawg. So why unu a fight mi? Why? Why? Tavi, yuh a go get the money now. Jamaica. Mi a try flourish fi Jamaica, dawg. The whole a we a Jamaican, bro. Wah mi a do wrong, bro? Weh Jane deh? Tell him seh mi nuh see him. Wah mi a do? Wah mi a do? Him inna match or something. Wah mi a do? 6 bills a 100,000 a true, Lava. Wah mi a do? Bout that. Wah mi a do? Dawg, mi a get so much fight fi what? Who is Lando? Mi nuh know name Lando. Dawg, mi a get so much fight for what? For what? Yo, Tavi. For what? Tavi, I get the money now. Wah unu a fight mi for, bro? Dawg, mi not even know at this point, bro. Wah mi do wrong, bro? Wah mi do wrong? Mi really a wonder, dawg. And mi deh inna mi yard a do this, yuh know. Wah the fuck mi do wrong? Tavi, Tavi. When mi start, Tavi. From mi jump, from mi deh a Corville and mi start this. When mi deh inna mi yard do this, nobody nuh waan help mi. Alright, mi deh inna mi yard, mi buy a iPhone 6S, dawg. Mi buy a iPhone 6S and mi just start record myself so. Wah mi do wrong? Wah mi do wrong, dawg? Why unu hate mi? Why unu hate mi? Why? Why unu hate mi? Why unu waan fi see mi relationship fail? Why unu nuh waan fi see mi wid things? Mi nuh deserve things, dawg. Mi nuh deserve fi be happy. And that yuh seh. Dawg, a go through, yuh know, Lava. Unu can just dance up on the internet and just see mi and just feel good inna unuself. But wah mi do fi deserve that? Go suck yuh mother, Jada, 'cause yuh a part of the cause, pussy. How that, how that though? How that, Lava? I don't know, bro. Fuck wrong with him. Man, a go through it, dawg. So Lava, how mi a the cause? Mi nuh know nothing, bredda. Mi just a try help, bredda. I don't know. Mi just a try help my youth. Who can reach out to him, reach out to him, bro. Because it's serious, bro. Get mi a forward, fam. I'm the only people who know seh the man deh right now a crash out and nobody nah try fi help. But mi don't even know who him a go add, 'cause him turn off him comment. Him nuh mad, yeah. That's what mi couldn't know fi now. Alright, Lava. Look, Kumar. Lava. Di dog a go through, yuh know, Lava. Yeah, seh man a go through, bro. Alright, bro. Lava, yuh, Lava, and everybody can hold stress, yuh know. Memba mi tell yuh dat. Di man. Mi see if mi add him back. See if mi a go come back over here, brother. Everybody can manage di stress, yuh know, brother. Dem man deh dat dead if dem help di man and dem a come number one every day and number two. 600 US is nothing fi go send go gi him, man. When yuh send it go gi him and him tek him life already. All a mi a tell Lava. We 100 right. Man, stress out, brother. Yuh nuh have no banking information fi him, Lava? Mi nuh have no info fi him, nothing. Sick lot, youth. Mi just know seh a youth weh rate mi and all him, because something, anytime mi add him, send request, him always a add. So right now, mi nuh come, mi nah get that kind of money. So, weh woman deh? Weh woman deh, Lava? So, mi nuh know, 'cause some people seh add her and some people seh don't add her, whatever the case might be. All bloodclaat, because shit out. Although mi not, yeah, gyal shoulda did fi call di man and if mi have one woman and when mi a go through him, can go help mi go through him. Mi nuh want dem deh gyal deh. All a mi a tell Lava. Come on, bro. So, yeah, mi nuh know. Jah know, it fuck up, dog. Man have him woman a come here. Man a go through, yuh know, and one him woman run gone lef him. So, if anybody know him woman, tell her fi send a request. 'Cause mi nuh know, mi nuh know, mi nuh know her, mi nuh know who she is and what the case might be. Can't manage to need that, 'cause up on live a ball, youth. Tell her fi send a request, people. Gyal a nuh care, man. If unu see her up on live, tell her fi send a request to mi now. So nobody know weh him live. She a try. Tell her fi follow mi or something. Mi nah see her. Yuh know who, Pops? Mi nuh know, mi Oh, nuh Sarah, know. Sarah, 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 Sarah. Hello? Hi. What's up? Good afternoon. I don't know what to do. Well, something need to be done. I've been trying. I don't know. So yuh nuh know no relative weh live nearby can go up him place or something? Hello. I tried. Yuh know what mi a seh? I tried call. I called a lot of people already, so they said they're trying, but they tried earlier, but he didn't answer the door. He's not answering. He's not answering the phone. Everything that I tried. The thing is, I know. If I was there, I would know exactly what to do. But Right. But I'm not there, and my flight is not until in February, so I don't know. So if yuh deh deh, yuh know what to do. So there's nobody can tell nobody don't know what to do. Yeah, I already talked to them. I already talked to them. They said they're gonna try, so I'm waiting. So basically, people just go up on mi and knock the door and now come and just leave. Right. They What? What? Taffy, calm down. Come on, Taffy, bro. What? Taffy, calm down. Mi a go give yuh six. Bro, calm down, bro. Calm down now, youth. Alary, leave mi di fuck alone, bro. Yuh nuh tell mi a ting pon phone. Yuh nuh hang up di phone inna mi face. Oh, God. Leave mi alone. Leave mi. Leave mi alone, dog. Bro. Mi nah trouble yuh, Alary. Mi nuh call yuh name. Mi nuh call yuh fucking name. Leave mi. Mi don't disrespect yuh. I know mi come pon di line. Mi don't disrespect yuh. Leave mi alone. Jesus. Bumbo. Christ. Guys, just understand when this is happening, it's not his fault, okay? It's not his fault. Please don't blame him. Guys, I didn't say anything. Nothing happened. Just when people are trying to help, they're gonna be the enemy right now. Anyone that Are you just call him? Where, on his phone? No, on the live. Pops, are you call him? No, it's not me. Yeah, bro, when mi send di dog request, di dog go answer, brother. No, yuh woman this, yeah. Yeah. Yeah, bredda Mom seh, yeah, man a talk and yuh hang up phone pon di man, yuh try talk to him. Man hurt himself, yuh know. Pops, I really think you don't know this full story, so please don't talk on stuff that you don't know about. Please, you don't know what happened. That's not what happened. So please don't speak on what you don't know that happened. Okay? The hang up phone situation was a few days back, and I hang up the phone because he disrespected me on the phone. That's Okay. And I didn't just hang up. I told him that I'm gonna hang up because he was disrespecting me, and I hang up. I'm just triggering him right now because he's going through something, and So dem a seh yuh block him. Listen, that was a couple days ago when he disrespected me a few times. That, and we worked that out and we're good. We slept on the phone last night. We're good. This is something different. This has nothing to do with me. So yuh know him a go through now? Yuh know di reason why? Honestly, he has been severely depressed from I met him. He has been going through these things before. Okay. Okay. I just need people to be compassionate and not disrespect him and not bully him or troll him, please. A which part him live? A which part him live? You really want me to talk on that on the live? Yeah, anyway, yuh want talk on the live still. I just want people to just be compassionate about the situation right now. Right now, anyone that is trying to help him, he's gonna be aggressive towards them. Right now, anyone. So basically, yuh tell mi just, yeah, basically what yuh trying to seh, dem haffi just leave him, mek him just talk and talk until him tired and then waan go sleep or something. Yes, just let him vent, let him say whatever until he's okay. Listen, if you guys want to bully me, bully me, but don't bully him. He can't handle it. Bully me, it's okay, but him, don't bully him, please. All right then. Just try reach out back to di same set a people, man. Tell dem fi go up a di yard, like, his mom is on it. Yeah. So things are being done. I'm just waiting for them to hurry. Yeah, him need help. I just can't. They're taking too long. It's annoying. I don't know. Oh boy. Dawg, stress out, yo. Guys, yo. Guys, just bully me, but don't bully him, please. Dawg, stress out, yuh know, Lava. Dawg, it's serious, dawg. Jah Jah Star. I just wish these things are not online. But and then, Lava, this is what I'm worried about. When he's okay and he sees these things, he's not gonna like it. He's gonna be so sad. So him need fi turn off him, turn off di internet then. He's gonna be so sad when he sees this. Mi nuh care who mi a embarrass. Mi nuh care if mi a embarrass miself. Mi a do mi a do myself. Mi help mi dawg. Mi help mi fi invest inna da project ya fi prove what I do wrong, bro. 'Cause mi a hurt. Mi waan dem back. Mi waan hurt dem wid mi talent. Mi waan kill dem wid mi talent, bro. Unu mek it happen, dawg. Unu mek it happen, bro. Follow di page, bro. Follow King Tubby, my youth. And mek it happen, bro. Dawg, yuh know, it's stress out. Huh? Lava, can you Follow di page and mek it happen, dawg. One a di Pops. She a talk to mi. Pops, Pops, mute yuh phone, Pops. Oh. Yeah, what yuh seh now? Could you please just go back over there and play games with him? I feel like he respects you, so he's gonna. But just add me, and then, like, if anything, I'll talk to you after. But just please, just go stay with him, please. I don't want him to hurt himself. Hold on, Mr. Yeah. Father, weh yuh a do? Mi They are trying, you know, try help out Tavi, you know, of any form of way mi can help him out, you know. Who? Time a go through King Tavi. What happen to him? You know seh Tavi a crash out from morning. And the whole internet, you know, it fuck up, Rose. So mi a go go over there back and, yo, Rose, mi soon link you back. Pops. Alright, mi soon link you back. Yeah, mi soon link you back. Yeah, mi a go try add him as well. Him girls fi try add him and see if him nuh come out. Lavo, just add me back when you're done. Like, I don't know if he calms down, you can add me back, please. Alright. Yeah. Alright. So, Pops, mi link you back. Alright. Alright. Mi see, mi see now. Mi nuh know him gone. Whole a we pickney dem a go go through life because a mi, dawg. Weh mi a do wrong? Let mi see, mi can, Shay, mi a try add him in. Nah, mi add Shay. Mi can't even find a fucking name. Mi try, mi seh mi can't find Munchie name. Oh, Munchie, mi find yuh name. Munchie, yuh see as a moderator, Munchie? Munchie, yuh see it, Munchie? Weh mi a do wrong? Unu fi have some ulterior motive. Buckle up, mi sister, yuh sister, mi add yuh, right, Buckle up? Buckle, mi just add yuh as a moderator. Yeah, man, unu work, man. I just did Buckle up. Wrong? Fi unu fi have some ulterior motive against mi, dawg. Mi a inspire nuff a unu. Weh mi a do wrong? Weh mi a do? Okay, mi a seh something fi add her, something fi add her. Mi never know. Weh mi a do wrong? Weh mi a do wrong? Weh mi a do wrong, bro? Bro, mi a entertain unu throughout mi life. Mi a go through struggles inna life, and mi tek up mi hobby and mek it a career, dawg. Mi start with mi hobby and mek mi feel good, and mi a mek everybody feel good towards it. But unu a fight mi for, dawg. Shay, mi just add yuh now, Shay. Shay, mi just add yuh, unu work. Unu work. Moderator, unu work. Weh mi do wrong? Weh mi do fi unu fi a fight mi? Weh mi do fi unu fi a talk down pon mi? Weh mi do? Yo, Taffy. Taffy. Mi nuh do none a unu nothing. Mi nuh do nobody nothing. Taffy, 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 Taffy. Hear mi a seh. Yuh a hear mi now? Taffy, yuh a hear mi now? Mi nuh do none a unu nothing. Nah hear. Mi nah see nobody fi add people. Mi nuh do none a unu nothing. Unu hate mi. Unu siddung and watch unu favorite creator talk down pon mi. And mi and dem never yet have a conversation. Unu hate mi fi nothing. Why? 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 Weh mi do yuh? Weh mi do yuh? Taffy, Taffy, don't mek nobody get the best of yuh, bro. No, no mek nobody get the best of yuh, youth. Weh mi do yuh? Mi nuh do No mek nobody get the best of yuh, youth. Mi nuh do yuh nothing. One thing, my youth. Yeah? Mi come yah and mi come express mi feelings every fucking time and unu nuh believe mi, bro. People a fight mi fi no fucking reason. People nuh waan run a match wid mi because mi have the potential. Mi have the potential fi tek over the world. I overshadow everybody just by being myself. And mi talk. And nuff a unu mek it slip, mek it just slide like mi a talk fuckery. And now mi a pree fi go commit suicide. Well, weh mi do unu fi deserve dem thoughts ya? Suicide. Yo, yo, Lord, tek out dat suicide something outta yuh brain, bro. Mi nuh do Tek out dat suicide something outta yuh brain, bro. Nothing at all. Dat fi just try fi flourish fi mi and di people dem weh dem round mi. Just a try. That's all mi try do throughout mi life. Mi go through without bad intention, dawg. Mi write music fi artists wid no bad intention, dawg. Mi don't have no bad intention, bro. Oh, boy. Bro, mi nuh do none a unu nothing, and unu fight mi. Pops, mi nah see yuh, Pops, a di Pops. What, dawg? 'Cause a talent. Mi never something fi run out first before mi start add somebody. 'Cause a talent, bro. Pop, it's a 30 seconds left. It's all about the victory lap. Wait until run out, mi seh mi can add yuh. Talent. 'Cause a talent. No, it a end. It a over end, yuh know. Mi the victory lap something run out. 'Cause a talent, bro. Mi nuh do none a unu nothing, bro. Weh mi do unu? Weh mi do unu, bredda? Weh mi do unu fi hate mi, dawg? Weh mi do fi hate unu? Weh mi do fi unu fi hate mi, bro? Mi nuh hate nobody, dawg. Hold on, mi seh mi can't add nobody now. Hold on. Dawg. It's the roughest life mi a go through, bro. Mi nuh know why God choose mi fi go through the life ya, man, bro. But yuh rough yuh fuck, bredda. Yo. Mi nuh do nobody nothing, bredda. How much money, dawg, seh yuh want? Six bills? Yeah. Javi, mi a go send yuh six bills. 10 more NCB. Javi. Him mute, him mute mi. Nothing, bro. Tell the dawg, mi a send the dawg his six bills. Mi just a try fi be great. Everybody a try bring mi down. A try bring mi down, bro. Why? Weh mi do fi get bring down, bro? Weh mi a do fi suffer? Weh mi a do? Yo. Mi nah do nobody nothing, bro. Yeah, him nah listen. Long time over here a try do all a this. Man, it's a talk, bro. Mi just a be miself, dawg. Mi nuh do nobody nothing at all, bro. Yo, Tabby, yuh a get the money now, bro. Yuh a get the money now, bro. Yuh a get the money now. Mi nuh do nothing. Yuh a get the money now. Dawg. So why unu a fight mi? Why? Why? And mi a Tabby, yuh a go get the money now. Jamaica. Mi a try flourish fi Jamaica, dawg. The whole a we a Jamaican, bro. Weh mi a do wrong, bro? Weh Jane deh? Tell him something a see him. Weh mi a do? Weh mi a do? Him inna match or something. Weh mi a do? Six bills a 100,000 a true, Lava. Weh mi a do? Bout that. Weh mi a do? Dawg, mi a get so much fight fi what? Who is Lando? Mi nuh know him, Lando. Dawg, mi a get so much fight for what? For what? Yo, Tavi. For what? Tavi, yuh a get the money now. Weh unu a fight mi for, bro? Dawg, mi not even know at this point, bro. Weh mi do wrong, bro? Weh mi do wrong? Mi really a wonder, dawg. And mi deh inna mi yard a do this, yuh know. Weh the fuck mi do wrong? Tavi, Tavi. When mi start, Tavi. From mi deh a Corville and mi start this. When mi deh inna mi yard this, nobody nuh waan help mi. Alright, mi deh inna mi yard, mi buy a iPhone 6S, dawg. Mi buy a iPhone 6S and mi just start record miself so. Weh mi do wrong? Weh mi do wrong, dawg? Why unu hate mi? Why unu hate mi? Why? Why unu hate mi? Why unu waan fi see mi relationship fail? Why unu nuh waan fi see mi wid things? Mi nuh deserve things, dawg. Mi nuh deserve fi be happy. And dat yuh a seh. Dawg, a go through, yuh know, Lava. Then a dat, man, unu can just dance up on the internet and just see mi and just feel good inna unuself. But weh mi do fi deserve dat? Go suck yuh mother, Jada, 'cause yuh a part a the cause, pussy. How dat though? How dat, Lava? I don't know, bro. Fuck round with him. Man a go through it, dog. So Lava, how mi a di cause? Mi nuh know nothing, bredda. Mi just a try help, bredda. I don't know. Mi just a try help my youth. Who can reach out to him, reach out to him, bro. Because it's serious, bro. Get weh mi a forward, fam? I'm the only people who know seh di man deh right now a crash out and nobody nah try fi help. But mi don't even know who him a go add, 'cause him turn off him comment. Him nuh mad, yeah. That's what mi couldn't know fi now. Alright, Lava. Look, Kumar. Lava. Di dog a go through, yuh know, Lava. Yeah, seh man a go through, bro. Alright, bro. Lava, youth. Lava, and everybody can hold stress, yuh know. Memba mi tell yuh dat. Man. Mi see if mi add him back. See if mi a go come back over here, bredda. Everybody can manage di stress, yuh know, bredda. Dem man deh dat dead if dem help di man and dem a come number one every day and number two. 600 US is nothing fi go send go gi him, man. When yuh send it go gi him and him tek him life or hurt it. All a mi a tell, Lava. We 100 right. Man, stress out, bredda. Yuh nuh have no banking information fi him, Lava? Mi nuh have no info fi him, nothing. Sick clot, youth. Mi just know seh is a youth weh rate mi and all him go something. Anytime I add him, send request, him always a add. So right now, mi nuh come, mi nah get that kind of thing. So, weh woman deh? Weh woman deh, Lava? So, mi nuh know, 'cause some people seh add her and some people seh don't add her, whatever the case might be. All di bloodclaat, because shit out. Although mi not, yeah, gyal shoulda did deh fi call di man, and if mi have one woman and when mi a go through him, can go help mi go through him. Mi nuh want dem deh gyal deh. All a mi a tell, Lava. Come on, bro. So, yeah, mi nuh know, Jah know, it fuck up, dog. Man have him woman a come here. Man a go through, yuh know, and one him woman run gone left him. So, if anybody know him woman, tell her fi send a request. 'Cause mi nuh know, mi nuh know, mi nuh know her, mi nuh know who she is and what the case might be. Can't manage to need that, 'cause up on live a ball, youth. Tell her fi send a request, people. Gyal a nuh care, man. If unu see her up on live, tell her fi send a request to mi now. So nobody know weh him live. She a try. Tell her fi follow mi or something. Mi nah see her. Yuh know who, Pops? Mi nuh know, mi Oh, Sarah, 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 Sarah. Hello? Hi. What's up? Good afternoon. I don't know what to do. Well, something need to be done. I've been trying. I don't know. So yuh nuh know no relative weh live nearby can go up him place or something? Hello. I tried. Yuh know mi a seh? I tried call. I called a lot of people already, so they said they're trying, but they tried earlier, but he didn't answer the door. He's not answering. He's not answering the phone. Everything that I tried. The thing is, I know. If I was there, I would know exactly what to do. But Right. But I'm not there, and my flight is not until in February, so I don't know. So if yuh deh deh, yuh know what to do. So there's nobody can tell nobody don't know what to do. Yeah, I already talked to them. I already talked to them. They said they're gonna try, so I'm waiting. So basically, people just go up on mi and knock di door and now come and just leave. Right. They What? What? Taffy, calm down. Come on, Taffy, bro. What? Taffy, calm down. Mi a go give yuh six. Calm down, bro. Calm down, bro. Calm down, no, youth. Alarie, leave mi di fuck alone, bro. Yuh nuh tell mi a ting pon di phone. Yuh nuh hang up di phone inna mi face. Oh, God. Leave mi alone. Leave mi. Leave mi alone, dawg. Bro. Mi nah trouble yuh, Alarie. Mi nuh call yuh name. Mi nuh call yuh fucking name. Leave mi. Mi don't disrespect yuh. I know mi come pon di line. Mi don't disrespect yuh. Leave mi alone. Jesus. Bumbo. Christ. Guys, just understand when this is happening, it's not his fault, okay? It's not his fault. Please don't blame him. Guys, I didn't say anything. Nothing happened. Just when people are trying to help, they're gonna be the enemy right now. Anyone that A yuh just call him? Where, on his phone? No, on di live. Pops, a yuh call him? No, it's not me. Yeah, bro, when mi send di dawg request, di dawg weh answer, bredda. No woman dis yah. Yeah. Yeah, bredda, ma'am, seh, yeah, di man a talk and yuh hang up phone pon di man, yuh try talk to him. Man hurt himself, yuh know. Pops, I really think you don't know this full story, so please don't talk on stuff that you don't know about. Please, you don't know what happened. That's not what happened. So please don't speak on what you don't know that happened. Okay? The hang up phone situation was a few days back, and I hang up the phone because he disrespected me on the phone. That's not, Okay. And I didn't just hang up. I told him that I'm gonna hang up because he was disrespecting me, and I hang up. I'm just triggering him right now because he's going through something, and So dem a seh yuh block him. Listen, that was a couple days ago when he disrespected me a few times. That, and we worked that out and we're good. We slept on the phone last night. We're good. This is something different. This has nothing to do with me. So yuh know him a go through now? Yuh know di reason why? Honestly, he has been severely depressed from I met him. He has been going through these things before. Okay. Okay. I just need people. I just need people to be compassionate and not disrespect him and not bully him or troll him. Hello. A which part him live? A which part him live? You really want me to talk on that on the live? Yeah, anyway, yuh want talk on di live still. I just want people to just be compassionate about the situation right now. Right now, anyone that is trying to help him, he's gonna be aggressive towards them. Right now, anyone So basically, just, yeah, basically what yuh try fi seh, yuh have to just leave him, mek him just talk and talk until him tired and then waan go sleep or something. Yes, just let him vent, let him say whatever until he's okay. Listen, if you guys want to bully me, bully me, but don't bully him. He can't handle it. Bully me, it's okay, but him, don't bully him, please. All right then. Just try reach out back to di same set of people, man. Tell dem fi go up a di yard, like, his mom. His mom is gonna. His mom is on it. Yeah. So things are being done. I'm just waiting for them to hurry. Yeah, him need help. I just can't. They're taking too long. It's annoying. I don't know. Oh boy. Dawg, stress out, youth. Guys, Yo. Guys, just bully me, but don't bully him, please. Dawg, stress out inna lava. Dawg, it's serious, dawg. Jah Jah Star. I just wish these things are not online. But and then, Lava, this is what I'm worried about. Yeah. When he's okay and he sees these things, he's not gonna like it. He's gonna be so sad. So him need fi turn off di internet then. He's gonna be so sad when he sees this. Nuh care who mi a embarrass. Nuh care mi a embarrass miself. Mi a do mi a do myself. Mi help mi dawg. But help mi fi invest inna a project yah fi prove what I do wrong, bro. 'Cause mi a hurt. And mi waan hurt dem back. Mi waan hurt dem wid mi talent. Mi waan kill dem wid mi talent, bro. I'ma make it happen, dog. I'ma make it happen, bro. Follow page, bro. Follow King Tabby, my youth. I make it happen, bro. God, you know, it's just everything. Huh? Follow page and make it happen, dog. One of the Pops. She a talk to mi. Pops, Pops, mute your phone, Pops. Oh. Yeah, what you say now? Could you please just go back over there and play games with him? I feel like he respects you, so he's gonna. But just add me, and then, like, if anything, I'll talk to you after. But just please, just go stay with him, please. I don't want him to hurt himself. Hold on, Mister. Yeah. Father, what yuh do? Mi deh a try, you know, try help out Tavi, you know, of any form of way mi can help him out, you know. Who? Time a go through King Tavi. What happen to him? You know seh Tavi a crash out from morning. And the whole internet, you know, it fuck up mi Rose. So mi a go go over there back and, yo, Rose, mi soon link yuh back. Pops. Alright, mi soon link yuh back. Yeah, mi soon link yuh back. Yeah, mi a go try add him as well. Him girls fi try add him and see if him nuh come up. Lava, just add me back when you're done. Like, I don't know if he calms down, you can add me back, please. Alright. Yeah. Alright. So, Pops, mi link yuh back. Alright. Alright. Mi see, mi see now. Mi nuh know him gone.